Gah, ayo. Gah, ayo gah. Ayo gah gah menang ayo gah. Lagi Tian. Ayo gah. Lagi Andika kan. Kau kan baru ni. Ayo. Dali nunggu sawo aja model eh. Ini radio. Jinsi wan. Itu kesini. Dijaya. Saya dijaya. Wawancara. Gah gah. Akan rodi tau ngopi. Amai. Adunya. Madan ya nginum susu ni no. Agak tilando cuma kopi. Madan. Coba kita menang ya. Kita sebentar ya. Mata lihat aku. Pas bentar ya. Cik, dia berpijak lagi kan. Anu dah, anu dah. Kira buntak pergi minum kelom. Kamu latihan bakong ni. Pas inji udah tahu lagi. Lagi wajin no. Jadi, Kedok kan gede dia wah. Ngapain Pak? Minum, minum. Jadi jangan bukan. Lah, ayo minum. Nah, minum pula. Ayo. Nasaan na? Bukan di jalan ano ka? Tiga. Tiga. Oh, tadi jalan. Ada kena tu. Karto. Dah buat sebelah. Iya, petang-petang. Lihat terang hijau-hijau. Ayo ayo jak lombok je lagi ayo. Ayo jak lombok. Ayo bila. Jak lombok. Jak kena bawah ayo. Ayo jak lombok je ayo. Dengan motor kah? Ayo. Jadi, Bang. Bang. Tahu anak bang. Oh, tahu alak. Bang. Tapi takkan ke bang? Aduh bang. Takkan ke aduh. Itu dong sebuah ah. Aduh. Jangan cuma risau sekalian je jalan. Apa lagi main jak lombok ayo menganjak ambil. Macam yang kasih kan. Itu walu ayo. Ayo. Ini nak ngisan. Penampilan anjak unggul baru. Aduh ya. Ah, sebabnya. Melayu ambil lah. Delapan. Lima. Iskam. Iskam puasa aja 28. Lama main, tanya apa marol. Ayo ngawang pinampil. Aja boncat kalau nyawa lah jangan. Ngawang ko. Iskam ni bos. Saya orang duluan. Belum jadi ting. Nabi, mata uban tunjuk seputar dari kuantu. Hah? Cukup. Dia pas dia dulu dia minta makan dulu dia minta. Logik net. Dengar. Aja apa dong. Akan aja. Dan doa lagi lagi. Dia main bal. Dia main bal. Tapi rokok ke? Ah, tadi tengok apa yang saya. Ini baru. Dah jangan elok kau yang kau. Fokus. Jangan jadi jam. Belah ya sekarang. Susana, Susana. Sini bang. Banyak. Ini kali batang konsen. Ini ya. Ini HP lupa, lupa bang. Ano ya sa ano. Pak. Lampung Tengah, Lampung Tengah. Lama cadang sepatu saya, Pan. Cadang sepatu saya. Nah. Yang nutup boleh ya. Kan. Lihat aku Ipan. Nabi. Taman beli sepatu baru. Oh iya. Iya iya. Mau aku lihat. Aku. Uban dia dan dah zaman iku kan. Uban dia kerja kerja zaman iku. Sengaja ngalek nungkap ke kuping kau ya. Iya. Baru, batu buka. Itu kopi kopi mana? Mana hari-hari kan? Lepas ni di nangun tende kuda menang. Dan kita yuangi. Dia apa pandai? Siapa? Siapa lah? Menang. Kenapa? Ini sudah siapa? Bang jadi agak dihiwangi kan marodi. Ayo. Udah mungkin saya. Jadi jadi dah. Jadi jang. Kenapa duit tahu ah? Okey. Agak ngapa woi? Pada kena telak kan kau. Ini. Kasih juga dorong ni. Kau namanya bos. Kecil semua kan. Atau mak WA. Oo, talaga. Sa hipay pan lama pan. Batu ni ban mana baru. Tak. Nari aja jenda jentik. Oh, 5,000 lah ni nung kopi. Ayo dia ke pedoman. Kawan. Wait, doman, doman. Biasa nung kolojik ni juga. Yung mas. Nah, lagi. Mandi mak ke potong tujuh ya sejak pagi. Ya. Dan kita hiwangi lagi kan. Pada pada gitu kerja. No, ba. Pasti patro. Udah muji, tidak mak. Denda tu kan. Dia pulang ipa ni kerja apa. Oh, yo ni lah, ini injaan ni kena apa dia. Aduh. Nama-nama ada. Boleh kau sepuluh juta minum. Kristal. Kristal dia. Ini dia bang sendiri dia kata depan. Aku ah. Bang gue aku enggak. Acha bang wait maja. Pan. Pan. Oh, dia ni dia. Aduh. Dia ni kan Nanti lah nanti. Ada di IG, jangan macam-macam. Punya aku dah sama ada di kari ke jen. Awalnya mah ada. Pas kan terekam ya kan ada kok hidup. Jadi Nak bosok. Dia habis kan, mau bilang, mau bilang. Ada baca dia. Ada baca komen ni. Yang mulia hak saya top, hak saya akhir. Saya punya mama hidup lagi. Luat nama. Apa? Ini Pukul waktu tu. Mana sini? Ini mantap ya. Meleset ya. Dia masih semangat lagi lepas muda yang kena. Pasangan asal ini aja bawaan soal. Dua kali sedih. Sedih dua. Balik balik balik. Balik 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 bang. Iya. Ano mana balik ni han? Cakap kodok. Enggak bang. Ya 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 ya. Dok si Haudi tu. Ya dong. Balamban. Ya dong. Oh, dari apa ya? Gah, gah, gah. Gah. Iya. Yang ni gah kena. Gah. Karena martabak nang ngenge kan. Ni mandok. Betul bakong ya. Ini Keluarga. Aduh. Ini dong. Aduh. Api kerja lipe. Minta maaf. Aku ada punya. Ini cuma Ya, pegang bola dia. Betul? Apa nggak? Tuh agak nggak ikut injang ngomong sih. Beli no okay. Bang, beli no. Alang. Yan na po. Ay. Maga. Ay lang. Ay lang. Kena sepatu ko dyan. Kena hiting mo muna. Di ba na kusok-kusok kasi datap na. Ay oleh ni pukulan. Oleh ni. Mending gesek. Apa? Bahan sulkum sudah. Cuma sengaja lah lagi baca. Ya, Mama. Mama. Oi, petak mata skam ya, Mak. Gal gal. Okey. Okey, ada tes lah. Miskomunikasi. Aja mak tak. Apa ni? Maki kalah lagi. Amuk saka sa tayo sonsong dia siapa mas skam. Ikut kan? Ayo. Tawit aja supaya ya Bang Ari kami alap nuwa. Di pakai HP ni. Kau pakai HP ni pun. Aku betul-betul tengah. Tolong pak. Cuba. Kopi, Mama. Katok kanangan kau. Jadi nak je emosi. Sengaja. Makan, wow. Nah, tulang-ulang lagi. Itu lagi. Makan. Oh, jujur. Tuan M jadi jamio si panas si kana. Bah, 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 bah. Bawa. Dia eno dan. Cuba dah. Main-main masam dia. Saung kan weh. Mas, Tiga kan. Tiga kan. Ya. gue mas. Pilok. Anggap-anggap aku sudah merah. Makin tajam. Aku limbat eh. Ya limbat, ya sikit limbat gigi besi-besi. Ayo kan. Awas can. Dia buka terik ya. Cuba ada ni kan. Ni ada lima demo. Dia mau kuat. Kita apa? Berapa sudah sejam? Ya. Arah berarti. Kita wawancara dulu guys ya. Oh. Ya ya, gimana gimana? Apa pendapat? Saya merasa capek sekali malam ini. Aduh. Ini Gipal. Pendekar Cerawas. Ibu-ibu. No, lah kan yang tahu. Gua agak nyegong dia ni kok. Kok kiri kanan Sabar sabar sabar. kanan kok. Cuba sekali sekepek ni kamu. Dia foto apa kita je? Foto ke belakang. Ay, kita abang jas di payah satu kan dengan apa? Bintang iklan nanti. Rosa. Bintang iklan Roma ya Rosa. Wih, lepas sepatu melecet. Ay, baru. Jangan lipat sepatu. Ya, mana balik ke mana kan Rodri? Ya Allah. Yo. Biak sepatu baru. Oh. Wih, tadi lagi kling. Apa kemarin? Nah, Mana mana mana? bentuk Kopi. Kuku tu. Solo ya. Film Cina lah. Sama. Itu kamu tu sepakat. Sepakat. Ayo, tahu dulu ayo. Yang sana aku mau kali. Buka biasa ya. Buka tangan bentar. Buat panas. No, saya pernah kamar dia. Buat sampai sudut aku. Ala. Di grup. Nya mau sa. Ya, motor saya tahu lebih kau bang. Yang memblur, pas lehan bang. Kita. Pas kita. Oi. Mata. Halo guys. Halo guys. Tidak apa gila. Tidak apa ini, tidak apa. Halo guys. Ini kami lewat. Bang, putih. Putih. Lu putih tau ah? Iya. Selesai lah kita. Ya lagi dah. Eh? Tambah ganggu ya biar budak ya. Nama cutit ni emosi. Wow. Gelap ni mana? Oh. Sekarang nak kena budak ya. Belah kanan, belah kanan. Lepas. Kalau bisa kau ada boleh. Kalau tak kau ada beza. Sampai ke semangat mau tutup pak. Buka. Naik juga. Buka. Naik janji lagi. Naik. Go, makan. Iya, lagi. Bisa nak. Aduh, ipal dia. Buka janji kah? Aku. Rene, Rene, Rene. Colongan, colongan. Colongan, colongan. Ganti uang kita. Facebook siapa kita? Di Facebook nanti. Ada. Apa siapa? Emerald. Ada kan iya kawan. Gak, kau kah? Tengah ni duduk. Ayo, men. Ayo. Ayo, Kak. Ayo, Kak. Aku kita tahu tahu ah. Go. Siapa? Ya, baik, baik. Mana tu, baik? Ayo, ayo. Ini nampak ke? Ayo, nak. Apa ada sampai ke sini mana? Kas bukan. Dudi, Dudi. Di Udi ngapain ngomong? Dudi. Ayo kita bang. Ayo. Ya, mau pandai buka, mau pandai tutup. Eh. Ayo, dok, kita pandai buka. Jadi bro, bang merah. Jalan mana? Kamera di. Apa ni? Kamera di. Dah. Video yang enggak ada. Kamera aja. Kan dengar. Yo. Ano, dipakai Bang Des, Bang? Ya kudan. Minum kah? Yo. Nah, tu apa toto. Minggu jaga. Kau sendo kayak ansam. Mga jaga sate-sate sendo. Lagi lagi kena nasi Padang. Yang sosis. Jok menghadap apa ni kan? Apa? Apa nama? Oh, ada lagi. Oh, saya nak ni buat kena. Benar itu. Iya. Enggak kena dia. Mulanya sungai muat. Mulanya sungai muat. Ya, kan ada ya panjang. Biasa bunga kawan dah. Lat-lat ni aman. Tidak tahu ini makna ro. Masih bayar ya. Sepatu muda yang masuk sepatunya. Oh. Kalau badan udah sepatu udah taman. Hah? Awal juga guna sepatu inci, bawa ke putsan ya dah. Mau khatam ke silek ya. Penyakit kat badan badan lan. Oh, oh bang. Halo guys. Halo. Nama saya Wanda Genduk. Kamu siapa? Siapa siapa siapa? Kau ni siapa? Ada ya. Bang, ayo bang. Tahu. Kau mama ah. Mama Des. Ini. Aku enggak tanggai aku lah. Iya bang M. Udi nasi cuma ngajak mulai sedek niatin kuda. Wes nonton ya kena. Buat telu, telu. Siapa sebut kau gelar ni? Ini ku sapa. Parel. Halo Parel. Mama Parel. Boleh sapa? Bunda Rafael. Halo Bunda Rafael. Adik aku ni Bang Hen. Kau dah. Lagi saya. Siapa nama? Memen. Memen. Halo Memet. Lamet. Lamet ompong. Nah ya. Kamu ni Jaga ban ni kan. api kah? Setengah. Apa yang siapa setengah ngirai motor? Kau pengen topik gitu. Patut bayang lagi. Perguruan Sarawak. Perguruan Sarawak. Ya, dah. Segok kau. Teman kontak. Jadi punya tetangga salah paha kan. Ini nama paha pakai maha. Enggak. Ini kena nyentuh paha. Cabut deh itu semua. Aduh, pak aduh, mak masa gitu. Oh, Apa ini? enggak ini. Apa dia dengar ya? Sebalak. Ayo mama ngelina mama. Tawa alak ya sungai. Mama mama ah. Gipal ajodo. Wanda. Wanda. Aku siapa? Gago. Siapa namamu? Cak kepala belang siapa kan? Nama saya Cuma Tupang. Lain si Raja Gugung. Tangan kayak. Bang kan. ADD Anggara. Jangan lupa, jangan telur sawal. Kan api cuma. Kamis. Buka kan Kamis. Kasih siapa? Siu. Masuk masuk kijang satu. Taufik sama M so. Aduh aduh, uncal satu, uncal dua. B2 B2 B1. Lain, tawa enggak ada cadang kami. Belum. Bon. Mek dia. Udah satu udah panggung mak sekurang laga. Yang ireh itu. Mana? Bang, ini layar nih, Bang, ini kelihatan. Apa nih? Ya, Bang. Ah, di kok gak ada. Mau, layar nih terang nih. Hubungan nih juga. Ini terang nih. Perkenalkan ini tahanan dari Desa Tuku. Dipakai plus aja kan. Oh, ada siaran di Facebook kau. Karena sih apa yang Coba coba. Coba. Mana hati kalian? Apa sih balik kau? Injak injak. Ini apa nih dah? Kamu mau tipe kepo ye. Ada anggaran tahun 2019. Aduh, jualan ada video dah. Jadi kerja Pak Dewan. Silau-silau pelak scam jo. Gelok gelok gelok. Ada video lipan. Untuk nak pifan. Gelok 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 gelok. Gelok. Ngilu tolong. Jangan mami nak mori. Ya masuk ya lupa. Dah lupa kat telur sawal. Telur. Ngape? Ramagang jalan. Ya, Mulang di kete. perang. Lipang lipang. Dia pakon wayang pelolo dia meriahkan oleh juara musik. Limuk-limuk koyo. Dia rekam di Dapat dapat terpotong kan kan? Mau eh dah kill lab deh. Dapat. Mau eh. Oh, simpan. Panjang anak. Ain subscribe pan ke jangan di sini. Masuk masuk uncal satu. Kemudian panggil mak celaga. Unsal unsal tiga datang. Nah, yang kinyasa ketemu. Keamanan ni mesti candung dan rasah babas pak. Tangan kau kenyangka. Tak jom. Monitor monitor. Uncal dua memanggil. Ini suka menyangka banget. Ngoido ke dia harap minyak terus. Tapi yang ni dalam. Sepatu buka aku ni. Sama. Geras semua ni. Bang, ayo bang. Itu je bang mak kebagian roti. Hari sungsung juga musaka sa bang. Bang. Bang mak ye. Bang mandak si coklat. Yan eh. Apa? Tuloy pa sa halam-halam. Ano ang kukuno ba? Ano ano Gudok ana yoga. kupi kan? Wala dah cadang dah. Nyadang Nyadang. nyadang. Tarik dah tanggak dia. Iya, yang izin. Dah cok buka. Nah, Di dusun. cokot ni. Pek kau adik. Gegeling mo. Apa itu gegeling? Tangan eh. Betul lah to. Buat tawa. Muak luar je nak capai tu. Jangan letak-letak tu. Tak ada media pal. Betul lah. Sini aku tu bang. Ini. Tiru ane. Buat nonton mendak komen kan? Ain pasti siaran langsung di Facebook mu pan. Coba pan pan. Pan zoom enggak pan? Pan, ngapain dek? Ngapain pak? Lagi latihan skura dek? Iya, saya juga aja. 1999. Mendak aplikasi Facebook doh. Medok Tapi kan repot. Ah, di Instagram mu ya pan. Dia lobet. Oh, iya, pe, cukup-cukup beban. Sikap lah awak ipan komen. Facebook Pasti. Bila chat pasti kok. Ngapain pak? Pal gitu lah. Ya ada bukan. Mau awak nonton. Medok nonton. IG mana baru. Bos nonton dah. WhatsApp bakas mana? Siapa? Z N Sama Zalen. Andu. Ada Zalen. Eh, kamu masih komen kan? Ngapain pak? Aneh. Siapa zona Sabri, Zora Sabrina kan? Murid mau aku dah. Aja pak pak aneh. Dalam itu, pemalu. Malang pulo. Bujak Apaan? Nyedot dong. Bawa ikut dia. Siapa? Kesai. Lisa. Siapa Lisa? Lisa. Ada budak mu lah. Ngaji itu publik ya mah. Eh jangan budak antar Rudi nah. Indo. Lu aja paling depan. Iku Segar-segar ku dah. Ganti rokok ngefan. balin rokok, balin sepatu nyak je kan kan. Di rokok ganti sepatu. Itu baru. Mau nyentakin. Batu macam takin lah. Lok lah bos. Kau Siapa buat je nak what? Sikit cuk. Terus sepatu angkat parkiran. Bang. Balik sebelah kanan. Amai jampang ni. Sahaja ni pak. Tahu ada siapa? Alam cut. Pan. Siapa dah? Lisa ni. Bagi hasil Mati lagi. Mata. Kita wari bal ko ipal. Pak Jos. Facebook mu pan. Macam Facebook. Orang posisi kau detik berkembang. Sedih. Bang Rasren gelar ni, oh dia sedih. Sur. Lah kan. Bianca nonton. Mana adanya kan. Ya toyon. Wik aku penelitian gitu. Dah. Inilah sosok ayah Farel lah. Jangan-jangan jadi kenapa Pak? Interogasi. Biasanya pulang pulang ni pan di pala bingin pan. Apa? Hak mulang-mulang dibingin pan. N N K. Dian K. Dan kedor. Apa ni? Oh, K. Oh, biar aku dia K. Pan Eliza yang Dian K. Hujan-hujan. Buat telur ni. Dia kan lawan mama. Wah lagi mewah ayo. Lagi kelasak-lasaan. Ada musuh bah. Niku kamu ni lo ya. Ilok hinap pan. Ya bang, baru deh. Oi, Aduh, ada. apa? Mik mik donik kita. Make what? Saya bunyi wing wing deh. Ah, Buat dah kan. Kalian yang usung ni. enggak ni paman dia dia udah kosong mai. Jaga pang. Harus kurang ke bang. Di parang kam. Skura. Tadi je Kam skura. Dia agak api payo deh. Kuda. Nanti batu ni payo deh. Kam kan beli hom. kapal kan harap pun cukup menyerang. Ubah ni batu. Bila? Ubah ni sebenarnya. Kenapa suara Cuma orang? sebenarnya kan khusus ini juga dia. Hidup pa yan. Ya Allah. Masuk masuk. Jampi lah tu. Ya dia. Apa kamu? Aja, kam. Aja. Berandai. Tutup je. Akhirnya ngabang ayo. Oh, oh. Oh, ini off lagi ni ngah. Nanti dong, kan? Ayo bapak. Kok lawan, kok lawan ni. Panik muta je kan maaga. Nak belajar, nak belajar senang. Saya lagi. Bang, Bang Des. Mama dito na. Ki. Tahu kalah deh. Kudu lawan. Kudu lawan. Tuwa siya ng pagkat bingi ni eh. Ano ang ko alam na mo lang. Karena mak dusung ini gedang lagi lah, bagi dia mak dusung ini gedang lagi. Ya. Masakit ngopi na. Uy. Nak seminggu kawin, seminggu balik-balik. Gasak, gasak nak. Pa, di sana yun pa. Akala niyo malabo dia. Hello guys. Oh, ya. Sosok baik. Pengapi adalah. Kan motor. Hah? Lepas ni aja. Tajam lah. Apa? Baca di blok apa? Daging. Menang dah. Masuk balap. Siapa kau ngepet? Menang. Terbuka ke Sabtu, bukan. Oh. Oh iya bosan. Itu bosan. Yang itu tuh Ayo Pak Jemoh, oi bukan. Oh. Nanti kan buka April, puasa bulan April. Wah, pakai selengan. Wait, wait, itu sampai. Oh dia bang, oh dia mamak dia kena ni. Jadi bang, bang tes dia kau ya duk bekari ni kan. Ayo bang ikut pai. Luak tarik sungsung. Oh. Kejap-kejap. Lijo-lijo ya. Ya, maju, maju. Ayo bro. Oo, asin. Ditap. Parampar pisang, pisangnya belum masak. Ini kopi kah? Bukan marah. Kan cabangnya lagi. Ini cabang. Wow, ngisan betul saja. Susu. Ada suara. Hah? Wah, cabang. Mido dido bang. Mido dido. Bang. Mantap, anu mantap nih Bang. Siapa siapa ya? Hah? Siapa siapa ya? Ah, harus siap-siap harus ngulang. Belakang, di belakang. Wah. Masa panggung ni. Oo. Kan baterai lemah ni kan. Oh. Mampu sampai ke bawah jam 1.30 lah.